Na unda ku Rubianonan ta ei, bintikuater ora tambe ta ei presente. E biaha aki nos a bula bint'é na Orlando Speedway pa asina kubri e evento di Braketazo para Papá, unda ku un grupo di Rubiano di koredónan di bròmer a haya invitashon dor e organisadó ku ta Willy Lopez pa asina nan partisipá na e kareda aki na Orlando. Nos a haya partisipashon di Milianka Franken, Garwin Werleman, Kennedy Geo, Gio Heronimo y diferente otro coredornan mas. Pero e weekend no tabata facil pa nan. Vooral pa Kennedy Geo, pasobra el a dal su miho pas di 7:21 cu a ponele como e number one qualifier den Quick 16 Bikesnan. Pero djasabra el a haya un confrontamiento chikito cu motor. Na unda ku mester a baha esaki kompleto i pone un otro motor den su broma. Nos tabata ta ei pa kubri esaki i tambe nos a kombersá ku nel pa sa kon a bai ku su wikènt. M'a haña problema un di e silendernan a linout, anto ya el a pompa un e silender number tres. Nos a logra haña un otro motor ponele keda sin drumi un dia. Anto ya, ponele nos a keda kla lat, net net, bai korele, ya, el a sali bon bera, pero ya, maña wheel spin, ya, awo ya, next kareda nos ta wak ki ta bai pasa. Kennedy, no ta prome biaha bo ta bin Merka kaba pa kore, bai kore na Valdosta kaba. Kon bo ta sinti Valdosta kompara ku Orlando? Na Valdosta bera no m'a yei kore un par di biaha nos a bai, pero na Valdosta tambe ta tin problema ku e bròmer ke mi tin por lo menos bo por bisa problema ku e bròmer un dos aña, dos aña problema kuné, e mi na ultimo m'a logra kuné, pero ya e Maryland no ta mi ke Orlando Speedway no ta malo. E ta pega bon, pero ya tur e pasa mi ta tin problema, manera ora ma clean out silender e ta ta tapa sobra den side speed el a cuminsa spin e clutch, ante broma bay dos tres biaha den limiter, ante esey a causa cu el a pompa e motor tambe. Kico ta bo next planes nan pa locual cu ta bo ta bay laga bo broma na Merca awoki nana, bo ta bay core otro caredanan? Sí, nos ta bai keda dos kareda mas. Nos ta bin bek na sèptèmber, anto despues nos ta bin bek desèmber pa e Grinch Christmas. Un dje otro koredónan tambe ku nos a logra entrevista ku nel ta Marvin Alberto. Marvin Alberto tambe a bin kinan aki pa e kareda di Braketazo para Papá i pa asina wak kon e evento mi ta i partisipá den esaki. Mi ta mi promé biaha ku mi ta kome na Merka. Aña pasá nos a kore mi ruman a kore na otro pis na Valdosta. E aña aki ya nos a tuma desishon ku ful e grupo kompleto mi amigo di al alma bo mes ta Angelo Ras, Ras Racing. Anto bra. Nos a bin pa hunto aki pa un aña aki bou pa nos por develop y competi aki bou pa e nomber di Aruba no, Team Aruba. Cuando nos a bia aki, a bin prome bia na Orlando competi, con con pa sinti pa e carera di Braketazo para Papa mes cu den Quick 16 nan? Bon, hopi great, hopi great pa Braketazo Papa. Aki bou na Orlando hopi bon, tremendamente. Tur kos ta e ok ku e trato ku nos a haya di Bragatoso Papa di e hende ku a organisa kareda hopi tremendamente nos ta pasa bon i ya nos ta expect ku otro aña ku lo tene atrobe nos lo tegi nan atrobe si tur kos ta bon. Awe djadumingu den prome round di elimination ta kere bo bai un tiki muchu lihé na lus bo dal un red light di nan ku a pone bo sali prome round komo mi ta sinti djesaki? Ya, mi no sinti mi dje malo pasobra tok den e quick 16 kòrda bon nos ta batayá duru ke broma nos ta tin durante siman pare di si nos por a mira mes poko wheel stand nan ku mi ta tin ku nos a keda adjustment anto bra nos gradisí ta nos hende ku yuda nos ke men di Lucky Nemo nos di Lucky i ku a yuda nos hopi i den sistema di suspension i e broma bai bon nos ta drenta un bon tempo tok mi mes. I ku nos ta kualifiká den djesseisnan pa Aruba, ke men di esaki bou no ta fásil, pasobra e poko bromanan ku ta den temponan hopi hopi abou, enton obra nos ta den djesseisnan ki bou hopi bon mes. Kua ta e siguiente kareranan ku bo persona ta bai partisipá den nan? Awor aktualmente nos ta pensando ku mirando ku nos famia, ke men di Alberto Racing Team, nos a eksek pa nos por bai Maryland awoki. XDA. Esei ta den e pipeline awoki. Ke men di si tur kos ta bon, entonces ta den praktijk. Ke men di ainda esei ta lokual ku ta den mente awoki. Despues nos ta kore pa fin di aña ku algo tin. Se kombersá un rato asina tambe ku Gio Heronimo, ku tambe ta kinan presente pa lokual ku ta e famoso evento Braketaso para Papá na Orlando. Experiencia bay great, por mesa nos ta poco laat di mes, por ta nos ta acostumbrá cu ora tur cos nos ta laat. Pero tur e experiencia di careda mes a bay bon, nos a worde bon ricibi, tur cos a bay great. Por mesa m'a dal mi personal best, un 7:32, mi ta contento cu esey, pero lastima m'a red light. Si tur cos ta bon, nos ta pensa di laga e brommernan keda kinanan pa tres careda. Si mi no ta hera na november nos ta bin bek pa core y na december, of na september, sorry, cu na december. Tin den e careda kinanan na Orlando, tin algun experiencia cu bo a gana? Bo sa, ya, si nos ta kere cu na Aruba ta calor, aki bou ta calor shona. No tin biento, ke men di e ta un tiki diferente, pero ya, experiencia. M'a kore mi mihó tempu, pista bon pista, mi no keha nada, nada di slepmento, nada. Bon eksperensia. Nos ta kombersá un poko ku Milianka Franken pa asina e por konta nos kon su wikènt a bai. El a kuminsá ku un yamada i a tami kinan riba pista. Awe promé bia ku bo kore na Orlando. Kon e pista ta feel? Kon e brommer reacciona con ela? Bo sa bisa bo berdad cu e brommer ta tin full un setting nobo y ya mi ta contento cu locual cu m'a dal y awor ki nan ta bay cabi fine tune pa e tempo baha un tiki mas. Kiko ta bo meta pa e siman aki na Braketazo de Papa manera evento ta wòrdu yama? Kiko ta bo meta ku bo lo ke yega ku bo bròmer kore? Bo sa mi meta eigenlijk ta shete, pero nos ta bai p'e. Angelo Ras, konta nos un poko di bo eksperensia e wikènt aki na evento di Braketazo para Papa na Orlando. Bon, el a bai bon, e ta un eksperensia hopi zuiver, hopi hende, ah e ta bon, e ta bon, e ta un bon eksperensia. E wikènt, kon a bai ku bo bròmer mes? E bròmer performa manera ku bo a deseá? Tur kos ta oke ku nela? Sí, no e broma, e broma komportá su mes bon, e ta bayendo bon. Manera ku nos tabata ke anto, e ta bayendo bon, e ta bayendo bon. Kiko ta bo planesnan pa e resto di aña pa kore na Merka? No, awor ki mi ta bai, mi ta bai mantené asina, no, pasobra e karedanan, e next kareda ku ta bai bin tambe ta un brèk, anto esun di di desèmber si, e nan si mi ta bai. Mi ta bai dal ku mas bus pa e bai mas duru. Kiko ta bo deseo pa bo bròmer aki na na Merka? Mi deseo ta, ya, pa mi dal un seis sekondo pa mi ke bai Aruba.